Mbuya more monyagetinge mwensi, rituko ria rero naende nkobarigani ase egepindi keria giaito kia obosemia, mwabeire abanto abaya esauri yogototegerera na gotorigereria keyie kiang'a omoyo bogotaka koenderera kobasemia. Rituko ria rero ntagete gokwanera igoro ya enyo chinyomba chiaito, igoro buna abaibori mobwate korera abana. Na abagaaka buna mobwenerete korenda abang'ina baino, na abang'ina buna mobwenerete korenda abagaaka baino. Mara ange, ekero okorigereria rigusii yaito, chinyomba chinyinge chiarentire omochando gose chiasarekire. Esauri yaki, kwanyora omonto omogaka tamaeti buna ere nomotwe, kara ange akogenda, oenda ochie onywe amaru, bweba, batigeire abang'ina nabwo emetwe, nabwo bagokora kera egento ase chinyomba. Nabwo bakoira abana chisukuru, nabwo bago bagosemia abana nyomba, yagera abana nonye togochia konya gokwana boire boire na abana baito batware chitabia chingiya, chitabia echi nchiri gocha chiaba ngiya, ekiagera baibori mbabwateraneti. Na egento kende nare gokwana igoro ya abaibori kobera amo erinde toki gosemia abana baito. Banyare gotwara chitabi chingiya. Moise koba mori koigwana nyomba mori gokwana buya, chinkwana chiaino chire nchiri ndonge, goika onyore omochandoko ore enyomba eyio. Na abang'ina korwa ase amang'ana ayio bagocha baetera, banyarire gotwara emetwe emekong'u. Kwanyora omong'ina ere arengete ng'a gento eke nintatebie omogaka, tiga ngekore inche bweka. Bono omogaka gagocha konyora omong'ina okorire ebinto buna ebi, osoa koiranana, gwechaya. Osoa korengereria ng'ai omong'ina oyo arusie ebirengererio ebi, ng'ai arusie obongo obo bokorengereria gokora egento buna eke, egento eke ekenene nonya inche ntari konyara. Osoa konya osoa koborwa bono, ogotwara okwegena gochia ase omong'ina oye. Na ebinto ebi bionsi pi, biatoma korenta omochando ase chinyomba chiaito. Egento nare goteba kende, na abang'ina nabarobwo batigire abagaka, abagaka bachandekire nonya tokonya gokwana, barange bagaka mbari gosoka isiko batebe naki bachandegete. Kwanyora abagaka esauri bata abang'ina banarire gwekorera, omogaka agochi goteba eke omong'ina omotebia ng'a ah naye nki oroche, gose okire ogenda, communication ase enyomba yabora, oko okokwanerana nyomba kwabora, okokwanerana okoronge kwabora. Eyio yagera omogaka bwa emincha, naki okonyorera re siku hizi, abanto basoire koeng'enta, esauri okokwanerana kwabeire omochando. Na egento kende natagete gokwanera, nigoro buna abang'ina babeire mbaricharereti kende gionsi igoro y'abagaka babo. Ekero okorigereria abagaka abange, rigereria abang'ina aye ekero ogotara chitaoni goeta, abang'ina babegete chianga buya, lakini abagaka babo ase kobarigereria boronge, nabo okomanya omogaka oyo nachandegete. Yanga abegete, ogokumia, abana iga asometi bakagenda mumbu, ekero abana bakinire omong'ina oteba abana nabane. Omogaka otigara gachandegete, omogaka otigara atabwati gento agokoiraneria, omogaka otigara atabwati mboria. Mara ange kwamanya konyora omogaka buna bono iga January eye, omogaka ong'ang'anire omong'ina omosugumire omosugumire, omotebi rigia chibesa chia omwana agochiera esukuru, omogaka bwetigana, origia chibesa omwana ochiere esukuru. Bi bila korengereria kende gionsi, omo omong'ina rika agochari rende omogaka orure eschool fees, Tiga nainche bono omorengereria mogorere chianga, kwanyora abagaaka abange rigere nonya na ebisena biabo ebichweregete, ebisena ebichweregete, omogaka agotara egento egekonya gogokora iga, agotara ege amari abo isiko are, gokumia gaki omogaka oyo, mong'ina oye taiyo oranyare komokonya, omogaka otware ebirengereri, omogaka bwechaya. Omogaka okumia, omogaka oirana goikaransa ere bweka na gwetenga na abagaka bande, yarenta estress, omogaka oyo ocha bweng'enta. Ase igo nare kobatebia buna abang'ina, timoranche, tiga twanche abagaka baito, tiga tobasike, naende tiga tobakorere ayare amaya. Nainwe abagaka gaki ase mwaba, Motare gwancha mokonye abang'ina baino, tiga gotiga omong'ina aboke ekemaambia ere nese chimbori are, ere nase abana are, ere nese chingoko are, ere ne yaani obeire buna bono nere embisi nere kera egento. Mware gwancha moti moche amo buna efamilia, mokonyane mogambe mokwane ase omochando orwereire, ase omochando ocheire. Moikaransa mwaigwana, tari ogotuguterana buna, Ah, aye ngai kwarenge, ah, aye inki otakorera iga, mm Inchuo amo, inchuo buna omogaka na omong'ina baria, buna mwanchanete korwa paara, ikaransa kwana, teba ring'ana eri riachire iga, ring'ana eri naki tokorikora. Mwaerigi mwaikaransa mwa mwaga mwa mwarora naki instep ki mogokora, eyere engiya erinde omochie oino onyare gotenena. Moise gotigana igo omochie osarekire, na omochie ekero osarekire motari gocha goteba nanyarebe okorete iga, mwensi mokororokana buna mwa mwebangete naende morengerereti maya. Abana na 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 abana baino barengererie buya, baanche kera engaki nara kobera nabarobwo, bakwanere, baorokererie, erinde omoo gusii yaito torore gose neimoke. Mbuya mono ase ogototegerera, abwo buna moikaransete igo, buna motorigerereti, buna mototegererete, gogosuka inse, nkorora ore ase ogotomia ecomment yago. Tafadhali totomere ecomment yago, naende totomere egento kende oratake tokwanere engaki eyio ende ekero togocha koumerana. Mbuya mono ase ogontegerera, mbuya mono ase ogotorigereria, mbuya mono ase ogoancha ogotwancha buna Gusii Nation TV. Mosesenigwe.